سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Sa introdiksion la, zot tou kone, se, apel sa khutbatul haja. Se enn metod, enn metod institie par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman sou linspirasion Allah subhanahu wa ta'ala, kot ladan inn swazir bann fraz. Inn swazir bann fraz e bann ayat Koran, trwa ayat Koran, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ahzab, de ayat ladan, kat ayat Koran, kot ladan, se atraver sa introdiksion la ki nou koumans fer enn explikasion. Alor, li demann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba dir ki li ti pe ansegn nou sa khutba la, sa introdiksion la, parey kouma li ti pe ansegn nou Koran, lerla so konklizion pou sa linportans de aprann sa la. Mo pou dir bann frer, mo poz zot enn kestion, koumsa zot reponn mwa, nou ariv konbien bann ane nou pe fer khutba dan Moris? Dizon, nou pa dir 200, nou dir 200 bann ane. 200 bann ane, fwa sak ane fer apepre 10 000 khutba. Fer kouma dir, mo ena 50 an, depi laz 10 an, mwa dimoun, savedir 40 an dimoun, fer 2000 dimoun mwa ale. Mo pou poz enn sel kestion, zot pran sa par lakaz, zot homework par lakaz, plan d'inplemantasion, requirement ki zot bizin, se eski mo kone ki pe dir dan sa introdiksion khutba la, san mo bizin tradir. Eski mwa mo kone? Nou, tou le semenn, mo vini, mo nek ekoute, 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 lerla mo pa fer enn zefor ki mo aprann ki ena dan sa khutbatul haja. E si desifre introdiksion sa khutba la, sak enn fraz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn swazir, nou pou ena solision pou problem lakominote islamik mizilman. Si nou analiz sak enn fraz, e sa, inshallah, tre prosennman, zot pou gagn enn travay ki pou prezante konsernan khutbatul haja, kouma li enn solision pou boukou nou bann problem. Dan sa trwa ayat Koran, dan sa trwa soura la, dan tou le trwa, ena enn lord komin ladan. Se ittaqullah. Alor sa osi parey, an deziem pozision, azordi dan sa khutba la, tou dimoun ki la, bann frer, bann ser, bann zanfan, mo ena enn zafer apel khutbatul haja, introdiksion, e mo ena enn zafer apel enn lord komin dan sa trwa ayat Koran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn swazir pou met dan sa introdiksion la. Se يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Answit, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Sa trwa ayat Koran la, ena enn lord komin ki ena dan tou le trwa ayat Koran, se اتقوا ربكم. Ena taqwa pou zot Rab. E malerezman, mem lor minbar, lemo taqwa zame ve pa dir ena lafreyer d'Allah, non. Lafreyer d'Allah, se enn lot istilah dan Koran, se enn lot terminolozi dan Koran, apel sa khawf. يخافون ربهم، يخافون سوء العذاب. Zot per enn retribision difisil, pinitiv, oubien zot per zot Rab, sa apel sa khawf min Allah. Taqwa, se pa sa. Dan tafsir Tabari, depi premie paz ziska dernie paz, a sak fwa ki pou mansionn lemo taqwa, li pou dir respekte limit Allah, so bann halal, so bann haram, met an pratik so bann faraz ek so bann haram, res lwin ek so bann haram, sa apel sa taqwa. Savedir, dan Jumma, li tre fasil pou mwa, si sa kominote la, li pou kontign deal avek Jumma, avek latitid ki nou deal pandan 50 bann ane, nou sosiete pou pli anpire, parski se nou, lakominote mizilman, ki lekleraz de enn pei, de sa pei non-mizilman la, de sa pei minoriter la, la sorti, baze lor kisannla so bann aksion ki pei la ankor pe marse e li pe roule, kan dan lemond, partou ena dezord. Se atraver le bonn aksion e lakrwayans mizilmann. Me si latitid pa pou sanze, savedir mo vinn Jouma, mo kas enn poz, mo apiye, mo fini pran mo poz pou apiye pou ekout Jouma la, la latitid la pa bon, parski li fer, mo ena pou ekout parol Allah. Imam Bukhari, Imam Malik, kan zot koz parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al fer ghusl. Li fini fer ghusl, li parfim li, apre li pou dir, qala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski se parol de Sayyidul Bashar, se parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li parol ki selwi ki Allah inn anvoye, dernie anvoye pou tir insan dan nwarte, kan pou ekout so parol, li pa parey. Li pa parey ditou sa. Li pa parey kouma Hassan pe koze, kan X pe koze, kan Y koze. La, nou pou ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala. Li demann enn respe, enn adab pou ekout sa parol la. Bizin enn waqar, bizin enn trankilite, bizin enn imilite, bizin enn tadallul, enn soumision. Kan mo tann dir Allah inn dir. E la, li fer lefe lor mwa. Me kan mo ekout parol Allah, parey mo ekout informasion. Kan mo ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala e parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey mwa mo lir lagazet, parey mwa mo get informasion, ki mo pe atann? Reaksion, parski sa parol la, se enn parol rabbani. Sa parol la, walaw anna, Allah pe dir dan Soura Ra'd, wa kullima bihil mawta, walaw annana nazzalna ilayhimul malaikata, wa kallamahumul mawta, wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula, ma kanu liyu'minu. Allah dir, si bann mor osi ti koz ar zot, zot pa ti pou reazir. Eski nou, nou pou vinn dan kalite ayat Koran la? Nou pe atann bann mirak ki pa pou prodwir, reprodwir pou nou reazir. Me nou pou anvayir. Nou pou anvayir azordi. Ladrog inn fini nou kominote an premie. Pa kan kardinal aster, kan so kominote koumans soufer dan 2023, ki kardinal vini pou li fer enn anons de soufrans de ladrog. Kan sa ladrog la inn vini, prinsipalman, vinn dir, al zet sa ar zot. Pa kone sa, bann tchatcha pa kone. Ladrog la, al zet sa ar zot, savedir al zet sa ar kominote mizilman. Se pou sa ki ladrog inn rant dan Moris. Azordi, kardinal, kan sa balwa la, mo apel sa, sa fitna la, sa evennman la, sa malad ki apel drog, ladrog e droge, inn rant dan tou kominote, e inn rant dan vilaz e dan lavil, a se moman la, bann la pe kriye. E nou, bann mizilman, ki nou fer like. Kardinal inn koz ladrog, like. Bhai Mustapha Biari, lepok ki bann droge pe rod li pou bate dan Masjid Noor Islam laba, li, li sorti, li dibout lor sime pou lager kont ladrog, lepok ki sa ladrog la ti vinn pou pli bann mizilman. Rahimahullah wa rahmatan wasi'a. La, nou vinn pou dir zot latitid. Ki latitid nou vinn dan Solat Juma? Ki latitid mo anvi ekoute? Ki mo anvi ekoute? Mo rakont enn zistwar? Mo rakont enn zistwar? Ou le mo koz kabar? Dan masjid isi, personn pa koz kabar. Mo koz kabar, nou tou kontan. Zordi, imam inn tir manze. Mo kout enn bay pe koze. Li dir, mo fini tir manze tou dimoun. Tir manze. Ki manze to pe tire to? Papa, to, kwizinie to? Enn sosiete liberal. Kan li apel enn sosiete liberal, li prodwir bann fri, sa pie ki apel liberal la. Enn sosiete liberal, kan li ankre dan le liberalism, pa konpran ki le liberalism, enn lot explikasion la. Enn sosiete ki liberal, vedir mo fer seki mo anvi. Selman nou, nou gagn anbete avek sa etandar de liberalism la, mo lib. Mo lib, non, to pa lib, parski to pa kapav roul agos. To pa kapav roul adrwat, to lib. To gagn drwa roul adrwat. Enn liberte ki kontrole par sistem trafik kan mo lor sime. Apre enn liberte ki kontrole par sistem ICIT kan mo lor Facebook. Apre enn liberte ki kontrole par lalwa penal. Savedir tou liberte ena enn kontrol finalman. Selman eksepte kan Lislam so kontrol vini, lerla nou dir teroris. E premie ki pou kriye sa, se nou sa mem. Liberalis. Nou sosiete. E nou bann djouma ki pe fer dan nou pei, mo dir, se bann drwa konstitisionel. E sa drwa konstitisionel la, se parmi bann faver Allah dan enn pei minoriter. E si mousalman, li pa fer inaya, an arab apel sa inaya, ou pa pran kont, ou pa fer siyana, vedir maintenans, inaya vedir pran kont, ou pa okip li bien, ou pa prepar li bien, ou pa finn ekout li bien, ou pa reazir dapre kan ou finn ekoute, me sa faver la, Allah pou ras li. Ekrir sa, garde, azordi, le 5 me 2023, sa termine sa. Lerla pa vinn rod sa bann mwayin ki pou servi pou ras sa ar ou la. Sa li kapav Iblis, li kapav Iblis so zam, li kapav Iblis so garson, li kapav Iblis so tribi, li kapav enn adep de Lislam, e li kapav enn afilie mizilman osi. Parey kouma azan de nos jours. Dan tou bann masjid, ena enn problem lor oter azan. Kisannla ki ou kapav fer palab pou li? Kisannla? Li pa kapav tann azan. Tro for azan la dan fajar, deranz li. E mwa, mo kone, mo res dan enn landrwa kot ena osi non mizilman lontan, dan le papa. Kone, me bann Indou, zot kapav tann azan, zot pou leve. Mousalman, li pa pe kapav tann azan la, li. E li vinn lor Facebook, tou li vinn dir sa lor Facebook. Savedir bann obzervater de bann lennmi Allah, pe trouv mousalman, pe vinn koz konsernan oter de parl. Mo pa dir vinn to parl la, me 10, pa dir sa. Pa fer persepsion. Mo pa dir sa. Mo pa pe dir met li defons tou lakaz, mo pa pe dir sa. Ena enn sound ki acceptable. Nimero 4, nimero 3, acceptable, par exanp. Parski si pa la, nimero 3 osi, li pa vre. Finalman, lerla mem ki, lerla sa pourparle, sa dialog ki, azan, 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 lerla vinn ankor li omilie, lerla nou tann dir, ay la, ras azan la. Sa ki koumans sa. Parski nou bizin kone bann dimoun, ou res dan enn sosiete morisienn, ena bann drwa konstitisionel ki ou'nn gagne. Mo bien rapel dan lapolis lontan, ti ena enn serzan, rahimahullah, ki Allah donn li jannat. Li ti pe pran so rotin, li ti pe rins bann mizilman ki dan ler Jumma, zot napa oule sorti dan barak pou al Jumma, res dan dormi pou zot, parski zot pa res. E finalman, ki'nn arive, inn koumans met zot dan shift travay dan ler Jumma, parski boukou mousalman pe dormi dan barak, si pa dan Jumma. Sa responsab, si ti met ras sa, drwa de sertan. Sa drwa konstitisionel, sa. Alor, sa drwa konstitisionel la, ou pa pou rant dan mo size, se pa sa pli inportan ki mo koz mo size. Parski bann Jumma ki pe fer dan bann masjid, 200 masjid apepre, 52 fwa par semenn, li sifi pou lekleraz anvayir sa pei la, lekleraz de la gidans anvayir sa pei la. Si sa Jumma la, li gagn inaya, e li gagn siyana, li gagn linportans ki bizin donn li, alor li pou sifi pou ki amenn enn sanzman dan sa sosiete. Fodre latitid sanze. Fodre latitid sanze. Enn sanzman, li vinn premie dan latitid enn dimoun. E dan latitid enn kominote. Fek manier ou santi, manier ou vinn enn kominote, manier ou enn lapin, ou lapin, ou sal. Partou ena lion, ou sal, sa pa problem. Me ou pa sal tou. Sa mo amenn azordi la, ou pa sal tou. Ekout, eski ki ou ete ou? Mo fer ou gagn ou valer ki Allah inn donn ou. Inna dina inda Allahi l-Islam. Pa bizin gagn onte sa. Zis Islam ki pou aksepte kot Allah. E Islam sou profesi de tou bann anbiya ki vini. Adam alayhi salam, Nouh alayhi salam, ar-Rasoul, tou sa ki vini, sa konbien mil ena, tou sa bann anbiya la, inn amenn al-Islam e li perfeksione sou nobouwat de Rasoulullah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. Lislam, enn mod de vi swazi par Allah. Twa, si sa madam la pa li dakor pou met so jilbab, oubien li met so jilbab ki ena dekorasion, kot lorizinn met jilbab, se kouver dekorasion. Ou sa ser la pa pe dakor avek partaz ki dapre sharia li bizin gagn enn par, garson la gagn de par, li pe revolte, li revolte, li perdi so batay dan dunya e dan axira, me Allah subhanahu wa ta'ala, so din, li res parfe. Inna dina inda Allahi l-Islam, zis al-Islam ki pou et konsidere kot Allah. Sakenn sou so nobouwat. Pou nou, so nobouwat de Sayyidul Mursalin, Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Right la. Twa mousalman, to ena enn lavans. To ena enn lavans, twa non-mousalman. To ena enn lavans ki to deza ena Lislam avek twa, to pena pou fer zefor pou to al konpran Lislam, pou to gagn konviksion lor Lislam, pou to konviksion lor Rabbi al-Islam, ou to gagn konviksion lor Koran al-Islam, to ena enn lavans. Sa lavans ki to ena lor krwayans antan ki mousalman, li ti bizin ki dan lasosiete to bann rawad, to bann leaders, leaders dan karakter, leaders dan manier, leaders dan biznes, leaders dan dealing. Nou, non. Bon, mwa, dimoun ki swiv Facebook tre pre, me kan ou get sa, se enn katastrof. Enn dimoun, li fer enn refitasion lor mwa. Mo pe montre zot kouma sa lenerzi, sa lavans islamik ki Allah donn nou la antan ki bann mousalman. Sa vedir nou ena lavans, ena enn kou, ena enn race course. Ena enn race course de 400 met dan dunia. Nou, nou ena enn lavans de 200 met dan bann lezot dimoun parski nou deza mousalman. Sa vedir to bizin pran viktwar. To bizin diriz lesoz, lezafer dan sa dunia la. Me o moman to perdi to rezon dexistans, to rant dan lager, enn bay vini fer enn refitasion lor mwa personelman. Sa semenn la, li dir, mo dir, mo montre zot karakter de nou kominote, e li gagn swiver, li gagn afiliater, li gagn doner larzan, e li gagn siporter, e li gagn defanser tou. Nek si mwa, mo met enn lantre stasion la, la, bann ami plore, se, ti enn kalite lalwa kafir. An twa, to zwir lalwa kafir, to zwir lespas lalwa kafir pou to atak to frer mousalman dan fos. Kan dime pou met avek lalwa kafir, li al met lalwa kafir, sa fer to pa zizman avek lalwa kafir. Bay la vini, li dir koumsa, mo montre zot. E kapav isi la, dan Lasanble, bann dimoun pe swiv sa, jamaat la tou. Parski partou ena sa dezord la, dan Moris. La, an se moman, nou enn masjid pe monte kot Masjid Lolo, masjid la mont an longer, wi, masjid pe monte. E mousalman pou donn kas. E mousalman pou siport sa travay la. Enn masjid pe monte dan Vacoas, akote enn masjid, enn masjid li monte tel landrwa, akote enn lot masjid. Me koz sa, la, li kominote tawhid la, pa pe koz jamaat la. Me kouma li monte sa, li monte otomatik, sa dimoun pe donn larzan. Ou sa dimoun pe siporte. Ki to pe siporte, twa? Ki zafer to pe siporte dan Lislam? To pe siport lavansman de Lislam, ou sa to pe siport divizion dan Lislam, lager dan Lislam? Dan zot landrwa osi, me nou laper finn akize pou fer san. Sa dimoun reflesi, esi la. Reflesi, pa al dir koumsa. Sa osi, dan enn leson Fajar, ki pena anrezistreman video ni live. Savedir ena enn samma apel sa, samma, ena enn oparler de sa jamaat la dan Masjid Saad. Kan mo ti dan Masjid Saad, Terre Rouge. Li al dir, par exanp, mo dir ki Mohamed Dadou, rahimahullah, hafizahullah. Dadou, wala, Dadou, antie lemond kone sa. Li enn alim ki konsidere parmi bann ki ena pli boukou konesans dan set era. Bann dimoun ki swiv kone. Mo pa dir tou seki li dir bon la. Mo pa dir swiv Dadou la. Mo pa dir Dadou so pozision bon. Ni mo dir so akida bon. Mo zis dir, ki sa dimoun la, sa ki apel Sheikh Mohamed Walad Ad-Dadou, enn Mauritanien, se dimoun ki konsidere parmi bann evaliater konesans, li enn nimero 1 oubien nimero 2, li parmi trwa premie. Mo dir zis sa dan Fajar, dan leson Fajar. Enn dimoun inn al raport sa koze la, bay la, bay la, enn leson li dir, savedir Asraf inn dir ki sa alim la pli gran alim. E sa gran alim la, ena enn, dizon li pe dir gagn drwa fer enn Nabi, par exanp. Savedir Asraf pe dir gagn drwa fer enn Nabi. Hein? Kouma nou dir sa la? Aster bann dimoun ki pe ekout sa la, zot pe pipe tou. Ena pe kriye, pe riye, pe kontan, pe, ya Rab, mo pa anvi defann mwa la. Mo pe koz ki twa, mousalman, Allah donn twa enn lavans dan sa dunia la. E li donn twa enn lavans dan sa pei la, antan ki twa mousalman, to ti kapav vinn dan lakaz enn non-mousalman. E to ti kapav vinn mousalman, to perdi to din. De nos jours, dan Moris, ena dimoun, ou pa trouve change of name, Foulan, Ridwan, pe vinn Jean, ou pa pe trouve? Ou pa trouve? Parski sa, se enn soufrans. Kan nou perdi enn mouton de sa kominote la, le berze, li soufre. Kan lelou manz so mouton, lelou la, se Seytan. Me sa kiksoz la ki fer ariv sa, se akoz sa lager intern e nou bliye nou rol antan ki meyer kominote. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Zot, zot meyer kominote ki Allah fer aparet dan later, ta'muruna bil ma'ruf. Selman si to met an pratik sa bann sifat, sa bann karakter ki pou to res meyer kominote, to zwir de sa tit de meyer kominote, si to met an pratik karakteristik atase avek sa meyer kominote. Kisannla karakteristik la? Sa mo bil ma'rouf, wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Allah dir, to ordonn lebien, dapre to kapasite, to anpes lemal, dapre to kapasite. Wa tu'minuna billah, to met liman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan to prezerv sa bann kalite la, to osi prezerv loner twa mousalman det meyer kominote ki ena pe aparet lor later. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Sa Lislam la, so lekleraz, so gidans, lennmi Allah an premie, Shaitan, tou so bann larme, e so lozistik, e so bann swiver, bann afilie, bann siporter e bann defanser. Zot travay, se esey etenn lalimier de Lislam. E ladan, kan mousalman li pa konpran so rol lor later Allah, kan li pa konpran faver Allah ki lor li antan ki mousalman, e kan li rant dan inklozion de la kominote mizilman par depanse, depanse, depanse alinteryer kominote, savedir assets avek larzan depanse alinteryer kominote, dan plas ki li bizin exploze, savedir exploze, mo pa pe koz bonm, mo pe koz explosion, savedir ki Lislam la bizin sorti dan sak masjid, li bizin atak sa sosiete la, e li bizin fer lefe lor sa sosiete la, e li bizin diriz sa sosiete la, li pa diriz li par lafors, li diriz li par so iman, par so karakter, par so drwatir, par so zistis, par so adl, par so Lislam ki Allah ansegn. Sa se rol de twa mousalman dan sa pei la. Allah subhanahu wa ta'ala, yuridun. Moman zot sa Lislam ki zot ladan la, zot leve gramatin dan sa Lislam la. Allah dir, yuriduna an yutfi'u nur Allahi bi afwahihim, Surat Tawbah. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah dir, ki bann la pe etenn sa lalimier de Lislam la. Allah dir, wa ya'ba Allah. Allah refize pou sa realize. Illa, excepte, an yutimma nurahu, ki so lekleraz prevalwar. Walau karihal kafirun. Bann kafir, kontan pa kontan, bi izzi aziz, wa bi zilli zalil, kouma nou dir an arab. To kontan, to pa kontan, Lislam, li viktorie. Lislam, li pa dan bann de zakizasion. Lislam, li pena okenn challenge ki kapav challenge li, parski se din Allah subhanahu wa ta'ala, e twa to form parti dan sa din la, atansion avek bann evennman ki pase dan larealite, fer twa perdi lespwar lor to din. A sa moman to perdi lespwar lor to din, to koumans aksepte bann afkar ghariba, bann lopinion drol, to kit Lislam, to ale, se twa le perdan. Lislam pa pou perdi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir. Koran fini dir, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Bann mushrik kontan pa kontan, Lislam pou prevalwar. Twa, da'i, alim dan lemond ek lokal, aktivis, propriyeter masjid, mousalli, prezidan asosiasion islamik, eski to pe form parti dan sa lekip ki pe travay pou Lislam prevalwar, ouswa twa to pe travay pou fer Lislam dezini, divizione, to pou al rann kont kot Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini predir kominote pou divize. Fini predir. Predir, se pa enn prev pou al diviz kominote. Fer atansion sa konpreansion la. Bien souvan, bann divizionis zot pou servi sa hadis, wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa. Ki sa ummat la pou diviz an 73 parti, kulluha fin nar illa wahida, tou pou dan jahannam excepte enn sel. Li, li sa enn la, li. Tou bann ki sit sa hadis la, zot mem zot sa enn la, apar sa, tou bann sa ki pa avek zot, zot 72 la, zot. E seki ar li la, la, si li voler, li zinakor, li kokin drwa dimoun, kan li ar li, savedir li lor laverite. Kan li pa ar li, mem li tahajjud wala, li rozedar wala, namazdar wala, parezgar wala, akoz to pa dan jamaat, to dan foste, twa. Me sa ki finn gagn 17 an, 13 an, pe explik sa kouma sa realite la. Me bann dimoun pou kontign siport sa, sa mantalite la. Alor, swazir Lislam, prevalwar, prevalwar, Lislam pou gagne, gagne. Innal arda lillahi. Mousa alayhi salam dir so bann swiver. Mousa alayhi salam dir so bann swiver anfas de Firaoun. Firaoun, so larme, so later, so lafors, so larzan, so minis, so bann swiver, so bann piper, so bann minis, tou so bann seki ena. Allah subhanahu wa ta'ala revel ver Mousa alayhi salam, dir to pep, so pep ki pe dir li, "Ya Mousa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." O Mousa, avan to ne nou gagn difikilte ar Firaoun, apre to ne osi nou pe gagn difikilte. Allah subhanahu wa ta'ala deplas enn ayat avan enn ayat ladan, dir li koumsa, "Innal arda lillah." Mousa dir so bann swiver, later pou Allah. "Yurithuha man yasha'u min ibadihi." E li pou erit sa later la a selwi ki li oule parmi so bann serviter. "Wal aqibatu lil muttaqin." Wal aqibatu lil muttaqin. Rezilta final, se pou bann dimoun ki ena taqwa dan zot leker. E dan ayat ki vinn apre la, Allah dir Mousa alayhi salam, dir so pep, "Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ard, fayanzura kayfa ta'malun." Ki traka, ki zafer to pou dir? To pe dir, gouvernman pe anpes twa, lopozision pe anpes twa, minorite. Non, sa twa, to'nn aksepte pou rant dan koki de enn sak, kan enn lion, Allah inn kre twa lion. Mo pe dir zot, zot bann lion, parski zot ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, kan nou ena sa krwayans e sa konviksion de sa Lislam ki nou viv la, li donn nou enn pouse pou nou vinn enn eklerer, enn selwi ki ekler lasosiete partou kote ale. Sa se nou rol dan lasosiete. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Lir sa ayat la. Rasoul lir sa ayat la. Li dir, "Antum tutimmuna sab'ina umma." Zot, zot vinn, kouma dir, 70 parmi bann boukou umma ki existe avan zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Antum khayruha wa akramuha ala Allah." Zot, zot meyer parmi sa bann kominote la. Me kouma mo dir, pou nou zwir de sa tit de meyer kominote, fode nou gagn karakter de sa meyer kominote. E Allah, dan Koran, Allah dir, "Sammakumul muslimin." Allah inn apel zot mousalman. Bay la pale. Mo ena enn profeser dan Angleter, li apel Hatim bin Hajj, tre for, bon zelev, enn zelev ki tre, enn dokter. Alor, li met enn post. Li dir, viktwar Salahuddin Al-Ayyubi, li ti enn Naqshbandi. Pa inportan zot kone sa bann tit, li met bann tit. Lager de, sipa par exanp, Nuruddin Al-Zinki, li ti Ash'ari. Alor, li pe rod dir ki sa bann dimoun la, zot apartenans a sa bann firqa la, sa bann sek la, me bann la ki pran viktwar. Mo dir li non. Mo dir li zame, zame kan li ti pe lager, li pa lager antan ki enn Ash'ari, parski Ash'ari pa promouvwar sa jihad la, li. Zot trouve, zot anvi sorti dan sa losean al-Islam wal Muslim, mo rant dan akwariom, bien kouma mo pe dir zot la. Mo sorti dan sa losean ki al-Islam, ek so grander, so bote, so zistis, so drwatir, so larzer despri. Mo sorti ladan, mo rant dan enn akwariom, answit mo servi bann ayat Koran ek bann ahadis ki aplike lor Lislam e bann mizilman, mo apel li dan mo ti akwariom. Lerla mem ki sakenn morso asi. Parski zot tou vinn gete akwariom. E seki dan akwariom, li pe naze dan akwariom, ki li krwar li? Li krwar li dan losean, non, li pa dan losean. Li finn rant enn ti zafer dan ti kwin laba, li satisfe ar li, aster tou dimoun pe aprann pe vini, pa bizin donn zot enn ti masjid, kouma pou donn enn ti masjid? Sa lager, kan lager, kouma mo pou fer dimoun donn mwa kas pou mo mont masjid? Mo dir, be mwa mem ki lor laverite, tou sa masjid la koste, ena bidat, to pa pe trouve, aswar donn mwa zot masjid, seki zot ena koste, aler mwa mo masjid korek, lerla donn mwa kas, lerla mo mont enn masjid, lerla sa dimoun ki mo fer li rant dan mo group, ki ena lafam deor la, mo donn li enn plas pou travay, lerla li travay so sink dimoun, dan dimoun so set dimoun. E ou, mousalman, ou partisip ladan, hein? Ou partisip dan sa divizion la. Ou partisip dan sa lager la. Mo pa pe dir ou sa, mo pa pe dir X, Y, Z la. Mo pe dir lakominote mizilman, sinon kouma masjid la pe monte? Kouma kapav enn masjid mont 50 000 avek enn lot masjid? Lor ki baz? E mem akida. Se parski ena bann travay ki fer avek bouraz de krann, brainwash, brainstorming, pou ki dimoun la aksepte. E pou aksepte, bizin prepar enn ingredian. Fode met enn ingredian pou aksepte. Si ou pa met sa ingredian la, kouma ou pou aksepte al mont enn masjid avek 50 000, 75 000 avek enn lot masjid? Kouma? Trouve? Kan nou perdi nou rol, kouma Rasoul sallam dir, zot meyer kominote, e sa, zot la se bann mousalman. Pena Salafi, pena Ikhwani, pena Ash'ari, pena Hanafi, Maliki, Shafi'i. Mousalman. Koran dir, "Huwa sammakum al-muslimin", dan soura 22. Min qabli hada, min qabl, wa fi hada. Min qabl, vedir dan bann liv pase, bann dimoun ki swiv bann anbiya, apel zot bann mousalman. E bann ki aster la pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apel zot mousalman. E mwa, mo pa aksepte sorti dan losean pou mo al mont dan akwariom. Si ou aksepte, mwa, ou responsabilite. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Bon, mo ti ena ankor trwa pwin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre zot Lislam, se sa laverite, e li viktorie. E ala enn de nou valer antan ki mousalman, pou res ena sa valer la, ou bizin ena bann karakteristik ki nou mansione. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre relasion ki ena ant bann afilie de sa Lislam la. Konpran sa? Ou swiv kisannla ou? Mwa, mo swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo dan al-Islam. Ki to akida? Mo akida al-Islam. Kisannla to model? Mo model Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wi? Koze dir mwa non? Kouma to kapav dir mwa non? To dir mwa mo kondir par Lislam, mo dir Lislam. Me ki to akida? Mo akida al-Islam, seki explike dan Koran e dan Sunna. Seki Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, wa sa'ir sahabati ajma'in, seki zot viv lor la, samem mo akida, samem mo sunna, samem mo madhab, samem mo jamaat, samem mo firqa. Sa ki apel Ahlus Sunna wal Jamaat. Ahlus Sunna vedir swiv sunna, jamaat vedir bann sahaba. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre kan to fini ena konviksion dan sa jamaat ki apel jamaat al-Islam, mousalman, enn sel jamaat, ladan kouma to viv ant twa, e mo kit zot lor sa, inshallah, zordi. Donn zot enn sel hadis, mo dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Bann mousalman zot frer, aya Koran. "Fa aslihu bayna akhawaykum." Reper ant zot bann frer. "Wattaqullah", respekte bann Allah. "La'allakum turhamun", pou Allah so rahmat desann lor zot. E dan Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taral mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim." To pou trouv bann mousalman, dan zot konpasion enn a lot, dan zot rahma pou enn a lot, dan zot lamour pou enn a lot, kal jasad, kouma enn lekor. Idha ishtaka udwun, si enn parti sa lekor la, li pe fer konplint, antie sa lekor la pou soufer avek douler e avek non-somey, linsomni. Selman dimoun ki fini gagn anestezi, li sorti dan lekor la, li pa pou santi soufrans la. Selwi ki fini aksepte rant dan akwariom, me li sorti dan kominote la, dan losean de loumma islamiya, li rant dan akwariom, kot li pou santi soufrans? Kan ou pe dir li koumsa, 75 an, nakba. Pran sa mo la, Jumma prosin, mo explike. Al-Nakba, se le katastrof 1948. Bann Zwif sou sipor bann Angle, 750 000 refizie zot tire depi Lapalestin, e zot touy apepre 20 000 mousalman, e ziska azordi, sa katastrof la pe kontinie. Ziska mem Nasion Zini, enn asosiasion kafir, tawout, li rekonet le 15 me kom zour de Nakba, ki ofisielman pou et selebre. Bon, nou pa pou selebre, mo pa met, kouma apele, fler. Me selman, mousalman bizin konpran 75 bann ane de lopresion, zouloum, kolonizasion dan Palestin. E sa, nou pe koz konsernan Masjid Al-Aqsa. Me kan to enn ti sosiete avek kominote, to pa santi soufrans la. Kan to trouv Sheikh Khudr, rahimahullah, so aya pe dir, "Falyadhkur al-ihtilal." Li dir, "Ihfazu wujuha abnai jayyida." Madam Sheikh Khudr, li mor dan prizon avantier. Li dir lapres, li dir lapres, "Mo'nn dir bann Izraelien, mazinn bien figir de mo bann zanfan, satarawna later mousalman." Li pe koz defann nou bann muqaddasat, nou bann plas sakre, Masjid Al-Aqsa. Me selman anmemtan, lezot kominote res trankil. Kominote arab ki otour Palestin, ki bann pei otour Palestin? Ki pei? Hein? Ki pei? Laswed? Denmark? Non, se pei arab. Kifer pei arab la res trankil? Parski li fini vann sa qadiya la, li fini vann sa evennman la, li fini vann sa sitiasion la, alor li pa kapav dir. Inshallah, la semaine prochaine. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاواتنا وصالح أعمالنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وصل اللهم على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.